أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Nah, pembahasan yang kita bahas ialah orang yang masih nafsunya menguasai akan dirinya. Nafsu yang sifatnya nakal, nafsu yang sifatnya jahil. Nah, nafsu yang seperti ini misalnya masih menguasai kita. Dan selama perjalanan hidup kita masih membela lawan kahandak nafsu kita. Bahasanya apa nang digawi sagan kepentingan diri sendiri. Rajin beribadat memang ada nang diunting untuk kepentingan diri sendiri, seperti pujian, seperti kehormatan. Nah, rajin dan pina cangkal karena ada nang didapat, yaitu kepentingan pribadi tadi. Apabila kaya itu kita masih kaya itu nakalnya. Padahal kita sudah tahu di hukum fikih, tahu sudah. Padahal kita sudah bacaan bujur. Sembahyang kita cukup syarat rukun bahkan nang sunatnya. Fikihnya tu tuntung sudah. Bahkan kawa jadi imam di kampung. Cuma nafsu balum lagi dilajari. Nafsu ni balum lagi dididik. Nah, nafsu nang nakal ialah mau ai menggawi asal inya dapat hajat dan kepentingannya. Apabila kadada hajat dan kepentingannya, kada mau inya menggawi. Nah, nafsu yang kaya ini disuruh supaya kita itu malajari bahwa menggawi ibadat tu sagan Allah, yaitu asal Allah senang, bukan sagan diri. Yang penting asal hajat dan kemauan nafsu kabul, rajin. Kada. Nang jadi kita beribadat ni asal Allah senang. Nang kadua, nafsu nang sudah baik ialah handak upahnya di akhirat haja. Nah, handak upahnya tuh di akhirat aja. Nah, kita nafsu nang balum lagi dididik ialah baapa-apa hingga handak balasan tu di sini, di dunia sini. Rajin ai sembahyang duha wayah miskin, baharap upahan duha tadi ya sugih. Nah, dan sugih itu di sini, di dunia ini. Nah, rajinnya itu, semangatnya itu dari nafsu, bukan karena Allah. Rajin membaca Quran, kenapa? Urang memuji. Jadi lantaran dapat pujian, rajin ai mengaji Quran. Jadi Karena pujian nang sagan diri dan nafsu tadi lalu rajin, berarti karena nafsu, bukan karena Allah. Nah, kita disuruh dan disuruh mausahaakan begamatan kayapa mahilangakan kanakalan nafsu. Nafsu tu nafsu kita jua. Iya kah? Nah, lalu begamatan. Apabila kita handak baamal, فإذا وجد المريد من نفسه خفة وميلا عند بعض الأعمال دون بعض. Apabila merasa seseorang yang masih berjuang handak mengalahakan nafsu tadi, dalam dirinya خفة وميلا, rasa nyaman, rasa ringan, وميلا, rasa katuju, rasa senang, عند بعض الأعمال, ketika menggawi sebagian dari amal, دون بعض, tapi sebagiannya kada tapi rajin. Kalau nang di tangah urang banyak besadakah, uma nyamannya, senang banar. Bari sana, bari sini, di tangah urang banyak. Pas beduduaan, barat. Padahal sama besadakah. Nang di tangah urang banyak tadi besadakah jua ngarannya. Nang beduduaan tadi besadakah jua ngarannya. Cuma kenapa teringan nang di tangah urang banyak, tabarat nang beduduaan. Nah, apabila ada rasa di tangah urang banyak pina tanyaman, tasenang, tapi bilanya di beduduaan, bebebarian kadada nang tahunya, inya lawan nang dibari ja, asa barat, koler tu pang menggawi, koler menggawi. Nah, berarti اتهمها, wajib kita bersangka jahat lawan nafsu. Arti bersangka jahat di sini, ujar kita, ringan ai di tangah urang banyak, hajat nafsu kabul. Ringan ai di tangah urang banyak, hajatnya nafsu kabul. Napa? Urang banyak malihat kalo, lalu dipuji urang, lalu disanjung urang, ringan ai. Padahal membari di situ 5 juta. Ada nang beduduaan tadi 500 ribu ja, tapi barat. Koler banar besadakah. Kanapa jadi koler? Hajat nafsu di sini kadada. Hajatnya nafsu di sini kadada. Napa hajatnya? Handak minta dipuji. Kadada urang. Nak minta disanjung, urangnya ja dikit. Nah, اتهمها, wajib kita bepikiran menyangka jahat lawan nafsu. Ini ni nyawa ni ampun kelakuan. Harusnya unda nini di tangah urang banyak ringan, di ketika sandiri ringan. Kenapa? Karena asal Allah senang. Mun asal Allah senang, di tangah urang banyak, Allah senang. Beduduaan, Allah senang. Amun karena Allah, kadada baratnya. Tapi gara-gara karena nyawa nafsu ai, di tangah urang banyak, pina nyaman, pina ringan, pina model pemurah banar, 5 juta. Padahal nang dibariakan ada nang beduduaan tadi 500 ribu ja, tabarat nang 500, padahal hitungan tabanyak nang 5 juta. Kenapa? Karena nafsu kita ni nakal lagi. Nah, pada saat itu, اتهمها, kita harus menyalahkan dan menyangka jahat lawan nafsu. وترك ما خف عليها, kita tinggalakan nang nyaman atas nafsu tadi. Wa malat ilaihi, dan nang diketujui oleh nafsu tadi tinggalakan. Artinya saat pendidikan nafsu kita bersedekah jangan di tangah urang banyak. Kanapa? Beungahnya, makin benakalnya, makin inya bejahat. Nah, sama jua bila di tangah urang banyak, uma sembahyang sunat tu nyaman banar digawi. Tapi bila seronganan di rumah, asa barat banar. Berarti ni nafsu masih hidup di awak. Di awak ni nafsu masih hidup. Ya kan? Ittahamaha. Eh, nafsu nyawa ni masih hidup. Pura-pura aja mati. Pura-pura siup, sekalinya hidup ja lagi. Kaya pilanduk jua tah. Mbahnya diburu, pura-pura mati sampai besamut muntung. Mbah ditimbai, balum gugur ka tanah, bukahnya. Dibunguli pilanduk. Ya akal pilanduk tuh. Pura-pura mati, kada gagampangan pura-puranya, nih muntungnya beliuran, besamut ta pulang. Hebatnya pilanduk, mati jurang. Puang ai, belum gugur ke mana? Ke tanah. Dadah. Waktu sembahyang di tangah orang banyak, cuma pina nyaman, nyaman tuh pang. Padahal rakaatnya ini banyak. Tapi wayah seronganan barat banar. Padahal rakaatnya dua rakaat aja. Nah, ketika itu ittahamaha, kita wajib menyangka nafsu kita nih masih ada dan kelakuan kita masih jahat. Wa taraka ma khaffa ilaiha, ampih kita membangga-banggaakan sembahyang sunat nang di tangah urang banyak itu. Hah? Wa malat ilaihi, dan nang nafsu katujui, nang disenangi oleh si nafsu, ampih kita. Nah, lalu urang ini apa nang digawi? Wa amila, handaklah inya menggawi bimastasqalat, dengan amalan istasqalat nang barat oleh nafsu hu akan maamalakan inya. Ambil nang barat. Kanapa jadi maambil nang barat? Karena di situ kadada hajat nafsu. Bila kadada hajat nafsu, lalu kita menggawi jua, berarti nang nyata kada karena nafsu. Jadi sembahyang sunat di tangah urang banyak, sembahyang sunat. Tapi mun seronganan, banyak lagi dari nang di tangah urang banyak tadi. Kanapa? Ini pendidikan nafsu. Ya. Melatih asal Allah senang. Ngaran asal Allah senang di tangah urang banyak kah, seronganan kah, tetap ai hati himung. Ini pina belain, berarti kada karena Allah, karena nafsu. Nafsu nih, ini nafsu. Maka apabila nafsu karenanya, itu maksiat. Itu dosa. Nah, oleh karena itu, nang nyaman bagi nafsu itu maksiat. Kena nyaman tu bisa jadi maksiat. Barat banar hati tu, beban banar menggawi, itu nang taat. Sembahyang sunat di tangah urang banyak, pina nyaman banar, bisa jadi itu dosa. Kanapa? Ria masuk. Sum'ah masuk. Bisa. Nya bilanya nyaman bagi nafsu ni bisa maksiat. Tapi bilanya barat bagi nafsu, itu taat. Contoh, sembahyang seronganan. Mai barat banar. Sembahyang sunat. Tapi mun di tangah urang banyak, sembahyang ai. Nang sunat kada. Tapi bila di tangah seronganan, barat. Nah, Berarti nafsu kita lagi nang baperang. Jakanya bujur ringan, hilang nafsu. Cerita. Jadi kita nih handak maukur di awak kita nih adakah nafsu nang nakal lagi kadada. Nah, lalu jar sidin bila ada masih cara mendidiknya, ambil nang barat lawan inya, tinggalakan nang ringan. Karena di dalam nang ringan tu maungahakan nafsu, memanjaakan nafsu, mengabulakan hajat nafsu. Ada nang barat ini mamatii kahandak nafsu. Paham nggak? Jelaskah? Nah. Fa in amila bil akhaffi, bila inya mangarasi, maamalakan nang ringan, nang nyaman lawan nafsu tadi, kana dzalika ma'dudan, adalah yang demikian itu dianggap indahum, menurut ulama tasawuf, min nifaqil qalbi, itu semua adalah kemunafikan hati. Nah, dikira karena Allah, ternyata karena nafsu. Amun karena Allah, amun karena Allah, asal bujur ja karena Allah, kada belain, himung keduduanya, baik di tengah urang banyak atau di ketika sendiri, itu pasti sudah. Kenapa? Allah nyuruh di tengah urang banyak besadakah, di ketika sendiri besadakah. Nang menyuruh ni Allah, bila digawi Allah senang, berarti asal kesenangan Allah, Allah senang, digawinya ai dan inya menggawi himung, asal ja lillahi ta'ala. Tapi mun lillahi ta'ala di muntung, namun hakikatnya karena nafsu, inilah nifaqil qalbi, nifak, munafiknya hati. Paham lah? Nah, ini pang nakalnya nafsu. Nakal. Ikam minum obat, nakal banar nafsu. Harusnya minum obat itu menjunjung perintah Allah, titik. Itu aja. Kenapa jadi minum obat hatan garing? Disuruh. Ya kan? Tuhan pang menyuruh minum ai obat. Apa tadi keinginan? Itu pang. Keinginan handak melaksanakan suruh Allah, itu aja. Cuma saking nakalnya nafsu, ada hajatnya dalam melaksanakan minum obat tadi. Napa hajatnya nafsu? Handak sehat. Ini nakalnya nafsu ikam. Inya itu mau ai minum obat karena hajatnya. Napa hajatnya? Nang dicarinya, nang dikehendakinya sehat. Kan sehat tuh nyaman. Nafsu tuh kaya itu. Handak nang nyaman itu. Nah, lalu minum obat tadi bukan karena Allah lagi, tapi karena hajat nafsu. Seandainya, ini ketahuannya, kada sing ampihan obat dimakan. Kada sing ampihan. Orang karena Allah tetap ai minum obat. Kada pusang, kada gelisah. Selama Allah menyuruh minum, inya melaksanakan, senanglah hatinya. Kawa menggawi nang disuruh Tuhan. Tapi karena hajat nafsu, karena hajat nafsu minum obat ini, handak sehat, sehat tu pang nang jadi inya minum obat, lalu kada sing ampihan, pusang, bemamai, sakit hati. Napa? Bunguli doktor, jar. Nah, ini nafsu, nafsu memang nakal. Kaitu pang pandiran. Itu. Stainya nyawa aja. Ini buktinya unda asing ampihan. Garing bebangat iya. Bungul banar nitu. Kenapa jadi kaya itu? Ada kepentingan diri. Apa nang diunting, nang diperluakan? Sehat. Dan sehat itu kada pernah cungul, misalnya inya tunggui, kadalah pusang. Menunggui sehat nih supaya datang detik ini jua atau 2 hari lagi, tapi kada sing cungul-cungulan, iya nang bemamai tah. Dokter lah padahkannya membunguli. Urang nang menuduhakan ke dokter padahkannya menipu. Nyawa jua ja semalam nyuruh nda ke dokter, habis duit nda. Nang menyuruh mamainya jua. Apa-apakah? Sebenarnya jadi pusang ini hajat dirinya kada kabul. Jaka inya beisi keperluan, beisi hajat sebuting aja. Kanapa jadi minum obat disuruh? Sudah ai. Sama jua bedagang, buka toko. Kanapa dibuka toko? Tuhan menyuruh, itu aja. Himung ai hati kawa menggawi, dapat tugas dari Allah kawa menggawi, himung. Anugerah luar biasa. Dipercayakan Tuhan menggawi sesuatu, yaitu misalnya bedagang, himung hati. Buka toko, ya. Nafsu nang nakal ni kam, nah ini pang nafsu. Harusnya kita membuka toko semata-mata menjunjung perintah. Tugas yang disuruh Tuhan bausaha, titik ai. Jaka kita siap, ya Allah. Tapi nafsu ada kepentingan. Kepentingannya apa? Handak sugih. Nah, maka mun sugih, kebetulan nih sugih, masya Allah, rajinnya inya bagawi, inya memang kesenangannya, inya memang kesukaannya. Tapi saat kada payu, bejualan temandak-mandak, pusang. Aturannya mun karena Allah, payu kah, kada kah, nang ngaran menggawi suruh Tuhan, asal Tuhan senang, asal Tuhan senang. Sekarang Tuhan senang, apalagi nang dicari? Baapa besedih-sedih? Baapa bepusang-pusang? Kita buka toko sampai ke sore, Tuhan senang, dapat kalo hajat sudah. Asal hajat kita itu aja nah, kita kada pusang, kada payu. Asal itu aja hajat kita. Tapi mun hajat kita handak sugih, handak banyak duit, pang kada dapat, lalu bulik ke rumah hamuk. Bini lambat membukai lawang, diguyangnya tihang rumah. Apa ada lagi? Bini lambat membukai lawang, tataknya batang lanting. Larut. Saking emosi. Orang kada kabul hajat tu kan emosi. Padahal seorang di lanting situ jua mengetok, ditatak batang. Umpat jua kalo larut lah. Kada bapikir si bungul ini. Nya emosi. Inya sangkal. Inya kecewa. Paham kah? Masya Allah, Ibnu Athaillah melajari kita. Jadi selama kita ini dalam bimbingan untuk membagusakan nafsu, kita dilatih nang barat-barat itu nang kita gawi. Karena di situ kadada nafsu. Nang nyaman-nyaman, nyaman ai, nya ada hajat nafsu. Oleh karena itu tertulis di dalam hadis Nabi, dan Nabi berkata benar karena wahyu dari Allah. "Idza ahabballahu abdan," bila Tuhan mencintai seorang hamba, hamba itu akan jatuh cinta lawan Tuhan. Caranya Tuhan memberi cinta, ibtalah, nang didatangkan Tuhan ini nang kada cucuk tarus lawan nafsu. Jadi nang sakit tu nafsu, bukannya kita. Kita nih kada sakit asal paham, tapi nang sakit itu nafsu. Nafsu handak sugih, datangkan Tuhan miskin, habis kalau hajat nafsu, mati kalau nafsu. Bah, nah, padahal Tuhan menurunakan bala itu hikmatnya agar nafsu ini kada usah diherani lagi, giringi Tuhan ja, jangan dibela tarus nafsu. Bila inya handak sugih harus dikabulakan, bila inya handak banyak duit harus diwujudakan. Sekarang jar Tuhan, nah unda miskinakan, coba pang membela unda sekali-sekali. Coba pang giring unda sekali-sekali bahwa unda memiskinkan tu ada baiknya. Nyawa pandang unda, nyawa pandang unda bahwa unda tu menyayangi nyawa dengan memiskin ini. Coba pang bela unda jar Tuhan, kenapa nyawa bela nafsu nyawa, nyawa karasi unda, malah nyawa wani melawan unda. Sampai inya wani beucap, Tuhan, kelahi kah inya? Nah, saking inya membela lawan nafsunya nini nah, Tuhan dikelahi inya. Kenapa? Itulah nakalnya nafsu. Paham kah? Nah, jadi mudah-mudahan kita satu nang barat lawan nafsu itu nang dipilih. Kena sekali-sekali betaraweh tu belambat sedikit. Itu nang barat. Amun laju itu katuju. Nah, khawatirnya itu nafsu. Nah, nang lambat ini kadada nafsu, nya kada handak. Berarti kadada nafsu. Nang lambat ini nang dipilih. Coba aja. Mun ada urang taraweh telah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Paling dua rakaat. Bulikan. Apalagi pulang ayatnya, "Wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla, wa ma khalaqal dzakara wal untha." Unda malam ini ja turun taraweh. Malam isuk unda makan bakso aja. Barat lawan nafsu, padahal waktu nafsu kada umpat tadi kita beribadat. Karena bila nafsu umpat, nafsu ni umpat, inya tu kada ikhlas. Nafsu ni kada ikhlas, wayah inya batinggal kita beribadat, nah nitu nang kawa ikhlas. Nya jangan dibawai nafsu ni. Coba. Ya kalo. Bah, mengaji di tengah orang banyak, bah, pina semangat, pang seronganan. Hah? Ya. Coba di tangah orang banyak jadi imam, ma bacaan tu. Hah? Setengah lambar ayat nih. Tapi mbah seronganan qul huwallah bagi dua. Jadi rakaat pertama separo, rakaat kedua separo. Ya kan? Nah, jadi kenapa kawa di tangah orang banyak tadi setengah lambar, inya hajat nafsu ada lalu nyaman. Nya bilanya nyaman tu hati-hati, bisa. Bila nyaman tu hati-hati. Nafsu umpat nyaman ai. Nah, jadi pang kita ini disuruh dulu mamatii nafsu. Itu awal, hanyar. Bila sudah nafsu mati, cirinya di tangah urang banyak kaitu jua, seronganan kaitu jua, ciri nafsu sudah mati. Berarti urang ini berbuat karena Allah. Hidup berarti hatinya, kalah nafsunya. Ya kah? Ya kah? Nah, jadi caranya tadi nang barat lo pilih sampai nang barat tadi jadi tabiasa. Kena mun sudah tabiasa nang barat tadi, jadi di tangah urang banyak nyaman, di seronganan nyaman, inya tabiasa sudah. Sembahyang sunat di tangah orang banyak ringan, di seronganan ringan. Nah, ya toh, ciri nafsu sudah mati. Maka berarti nang dipilih waktu pendidikan nafsu nang barat dulu, yaitu nang seronganan ni nang dibanyaki, supaya tabiasa. Bila sudah tabiasa, lalu kadada beda. Urang ikhlas kadada beda. Iya kah? Iya kah?